Mae'n nos lun, mae'n noson lig. Pentre Llanefydd roedd yma heno i chwarae. Un o tîmau Llan ma Llan B heno. Mae'n noson cymdeithasu rei da. Pwynt mwyaf ar noson ydy bod pawb mwynhau'r noson. Ennill neu colli. Mae'n bwysig paratoi'r byrddau yn iawn. Mae'n y byrddau hen rec o rain. Mae'r llechen yn y byrddau yma, mae'n 4 modfedd o dew. A'r byrddau modern rwan, maen nhw rhyw wyfodedd o dew dyn nhw. Fath o bob beth arall. Os da chi'n edrych ar ei olen nhw, mi baran yn hir iawn. Mae bod yn aelod yn y lle mae'n beth hawdd iawn. Mae pawb yn talu 10 pence yn flwyddyn. A mae rhywun mewn oed yn mond yn talu 2 pence. A wedyn mae pawb yn prynu oriad am 5 pence. A wedyn, os gynnwch chi awydd gêm 10 o'r gloch y nos, neu 5 o'r gloch yn bore, mi allwch chi ddod i cael gêm. Da chi'n gweld hogia o Llanefydd, da chi'n gweld hogia o Llangerniw, Llanfair, mae'n eglita o Betws Ros, dod yma. Wastad llawn sport, wastad llawn hwyl. Ia, mae'n sawl elfen yn dros, mae'r elfen gystadleuol, mae'r sgil a hefyd wrth gwrs yr ochr gymdeithasol. Mae'n fraint cael un bwr mewn pentre, ond dod i Lansannan lle mae gennym ni 2 bwr yn ddifyr iawn achos yn goraros am oriau tyrn i chwarae. Mae'r safon yn olew, mae'n eitha, mae'n dibynnu pwy da chi'n gofyn i. Mae yna un neu 2 chwaraewr sydd da yma sydd yn gwneud da weithiau. A mae yna rei chwaraewr sydd just yn licio chwarae. Dwi'n chwarae ers 15 mlynedd a dwi'n gwella diwrnod a fi gochwyn dwi'n mynd. Mae dwynnu ar y noson pan mae'n lwcus ydw i. Weithiau mae'n gweithio ffordd fi. Well weithiau, wedi waith ydw i. Mae pencampwriaeth y byd arnodd am 2 wythnos a allwch chi garantio bod yna rei fama jyst iawn bob nos yn hwnnw ar fynd ar television achos mae'n codi awydd ar bobl i ddod yma i weld nhw chwarae gystal a be maen nhw watch ar television. Ac dwi'n meddwl wrach dwi'n rhaid wneud hynny wrach. Byddai cweith mor hawdd â chi feddwl.